17 yam uas koj yuav tsum tau paub nyob rau hauv koj lub neej na yom. Yam thib ib, txhob muab lub sij hawm ntawm koj lub neej coj mus nkim rau yam uas ua rau koj txom nyem siab, vim hais tias koj txoj sia nws nyob tsis ntev. Nqi thib ob, txhob yuam koj tus kheej nkag mus nyob rau hauv leej twg lub neej. Yog hais tias nws tsis xav tau koj, txhob txo koj lub meej mom kom qiv. Qhov thib peb, kev zam yog ib qho zoo, tab sis tsis txhob zam kom yus zoo li ib tug neeg ruam. Tsis tsim nyog leej twg yuav nkag los caij tsuj yus. Nqi thib plaub, yuav tsum hwm txoj kev xav ntawm lwm tus, txawm tias nws yuav tsis muaj nuj nqis rau koj, tab sis txhua leej yeej muaj hwj chim nyob ntawm lawv tus kheej. Nqi thib tsib, yuav tsum nco cia hais tias txoj kev mob nws yuav ua rau koj muaj peev xwm tuaj. Yam thib rau, cia koj lub siab muag. Yog tias thaum twg koj lub siab muag txaus lawm, nws yuav tawv tuaj tau yam uas koj xav tsis txog. Yam thib xya no, tsis txhob txhim txom tus neeg uas koj hlub ntau ntau zaus, vim rau qhov hais tias koj paub hais tias nws hlub koj. Qhov nws hlub koj no, nws yuav ntau tshaj nws txoj kev hlub na. Yam thib yim ntawm no, kav tsij tes thij rau txhua yam. Yog hais tias hnub twg koj plam txhua yam lawm koj thiaj li tsis khuv xim nws. Yam thib cuaj ntawm no, koj yuav tsum hais lo lus ua tsaug kom tau. Hauv lub ntiaj teb no tsis muaj pes tsawg leej kam ua txhua yam rau koj los yam koj tsis tau thov. Qhov thib 10, txoj kev thov txim uas zoo tshaj plaws yog ib txoj kev uas koj tsis rov qab mus taug nws ntxiv lawm. Qhov thib 11, lo lus hais yog ib yam tshuaj lom, koj tsis txhob muab coj los txhim txom lwm tus. Yam thib 12, yuav tsum kawm paub thiab txais kom tau qhov tseeb thiab tso nws mus pub rau yus txoj kev kaj siab. Qhov thib 13, yuav tsum kawm paub txhua yam los ntawm txoj kev mob, vim hais tias txoj kev kaj siab nws yuav nrog koj nyob tsis ntev.